pojok temu pojok sih kae. Bapak Kiai, Ibu Nyai, Masyayikh, asatid, ulama, Pas garis iki lho. langsung tingkat cabang, majelis wakil cabang, mantas ranting baik dari jajaran syuriah maupun tanfidiyah. Ingkang tuhu binapekten, Sithik ndak peyok. Nah, pas ngono karo tengah karo di pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, jajaran muspika, bapak kepala desa, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat yang saya hormati, Ketua Cabang Gerakan Pemuda Ansor Kabupaten Lamongan beserta seluruh pengurus, Ketua Anak Cabang Gerakan Pemuda Ansor Kecamatan Bucuk beserta seluruh pengurus, Ketua dan seluruh pengurus ranting PT Ansor, banggakan